shwmai, fi yw Betsan Haf Evans. Dwi'n ffotograffydd ac yn credu'r cwmni'r enw Celf Calon. Haia, Kate Haf dwi, a dwi'n gweithio fel perfformiwr llawrydd, wneud lot o ddawnsio fel arfer. Fi fel Smith and Jones nawr, yna. Ond hwnna mynd dangos generation fi nawr. Des I mas, fi'n credu o'n i'n 19, 20 mlwydd oed, a o'n i yn Coleg y Drindod ar y pryd, yn studio theatr cerdded cyfryngau. Achos o'n i'n gwneud cwrs dramatic, o'n i'n teimlo'n saffach yn bod yn y cwmni y pobl oedd ddim yn rili'n becso am fod yn wahanol, achos oedd pawb yn wahanol yn ffyrdd bach I hunain. Pam nes I ddod mas i'n rhieni, es I siopa gyda mam yn Gaerdydd. A fi'n cofio wedyn ni yn yr NCP car park yn y car yn gweithio mam, mae 'da fi rhywbeth I weithio ti? Ie. Fi'n hoyw, fi'n licio dynion a merched. Os fi'n edrych nôl, fi'n credu o'n I ddim rili'n barod I ddod mas I mam a dad yn iawn, achos o'n i'n trial soffno fe trwy gweud bod fi'n bisexual, ond o'n I ddim. Ond o'n i'n meddwl, o leia bydd mam yn meddwl, falle byddai'n endo lan gyda dyn os fi'n gweud na. Yeah. Ond rili, gweud celwydd o'n I, a falle ddim yn digon hyderus yn hunan ar y pryd. A ddim rili eistedd lawr yn meddwl, o dwi'n wirioneddol barod I wneud na. Achos oedd e'n gyfnod le, oedd dim ond fi oedd yn hoyw, yn cilcho fi o ffrindiau ar y pryd. Ond nhw'n rhoi nerth I fi, ond hefyd o'n I yn teimlo'n unig iawn, achos I was the only gay in the village, o'n I rili yn teimlo fel la, ond rili o'n I ddim yn sicr, digon sicr yn hunan I weid wrth y mam. Wel, nathon ni just dreifo rownd Gaerdydd, rownd, yn just yn trafod, a mam gyda ffydd ac yn grefyddol iawn, doedd hi yn ffindo fe'n rili anodd I dderbyn e. Ond un peth am mam, oedd hi'n gariadus, a nath hi byth troi cefen arno fi, a mae wastad I bod yn gefnogol. Bod hi ddim deall dros cyfnod o amser, ers I fi priodi, ni gyd fel teulu, dim problem o gwbl. Amazing. Waw, diolch am rannu'r stori yma. Oedd yn just really nice clywed e. Mae dod allan yn rhywbeth pan o'n i'n ifanc, o'n I ddim yn teimlo bod fi eisiau wneud. Mae fe just mor fel amlwg yn I fi, a y ffaith bod fel gwallt fi'n brown. So nes I ddim dod allan, neu y ffordd nath pobl dod I nabod y ffaith yna amdano fi bod rhywioldeb fi'n hyblyg. Pan nes I ddechrau mynd allan efo'r ferch yma, pan o'n i'n 22, a dechrau dweud wrth pobl, fi'n gweld y ferch yma. Ac oedd ffrindiau fi jyst fatha diddori yno fe, fatha, gret, fel pwy yw hi, gofyn amdani hi, a bod yn rili gefnogol. Mae ffrindiau fi'n clas, ti'n Fi'n cofio un ffrind yn dweud, ti wedi deud wrth mam ti? Oh my gosh, neu di ddim yn amazing pan ti deud wrth mam ti. A ni'n fel, okay, iawn. Fi'n meddwl oedd ni'n rhoi addurniadau ar y goed yn Nadolig, a nes I just deud, so mam, fi dechrau gweld y ferch yma ar hyn o bryd. Achos o'n I eisiau fel just bod mor naturiol a petai fi'n dweud mae boyfriend o'n I efo. Ac oedd mam fatha, oh, cool. Wel, ti'n gwybod bod fi'n really cool am y pethau yma? Dyna be oedd yn neis oedd fel. Fi'n berson really tawel a eitha preifat. Oedd yn neis bod pobl ddim yn digio mewn gormod yna fi achos just dyna yw'r fel ffaith pwy ydw I. Dwi'n di newid just achos bod fi efo girlfriend. So mae'n eitha gwahanol fel o ran mamen ni'n cymeryd mewn ffordd gwahanol. Ydy. Pryd o ti di actually dechrau sylweddoli bod ti attracted I ferched wedyn? Fi'n teimlo fel fi wastad wedi gwybod bod mewn perthynas efo merch a merch neu bachgen a bachgen yn gallu bod yr un mor normal a bachgen a merch. So fi'n teimlo fel mae gwraeth fi wedi caniatáu hynna fod wastad yn bresennol I fi, a fi wedi gwybod mod I efo'r capacity fod yr un mor attracted I ddynes a dyn ers o'n I tua fel 14, so pan mae fel teimladau'n dechrau datblygu falle. O dim cliw dy fi, achos o dim sôn amdano fe. O'n I ddim yn gwybod deall y gair hoyw, o'n I ddim yn gwybod bod e'n bodoli hyd yn oed. O'n I eisiau fod tua 17, oedd yr we just yn dechrau. Oedd dim social media, dim byd fel am beth lle. Lle o'n i'n cael gwybodaeth, oedd y teledu mwy na dim. Ond dath yr gyfres hyn mlaen o'r enw Playing the Field. Dilyn tîm ffwtbol merched oedd e, a oedd na gwpl hoyw yn hwnna, a oedd merched yn cysanu ar y rhaglen, a dyna pryd ni fel,
mae hwnna'n edrych yn neis. A meddwl wedyn ni, pam by fi'n meddwl fel na, fi ddim fod yn feddwl fel pam fi'n meddwl fel A so wedyn ni, oedd curiosity yn dechrau wedyn ni o fyna. Nes I cysanu merch wedyn ni pan o'n i'n 18, a meddwl, fi'n licio hwn. Mae hwn yn neisach na cysanu bachgen. Pam fi'n licio hwn? Pam fi'n licio hwn yn fwy na'r bachgen? Beth sy'n digwydd I fi, fel yma. Na pam wedyn ni, o'n i'n teimlo mor unig a ddim yn gallu siarad mas, achos oedd neb yn siarad amdano fe. Oedd neb yn ffrindiau fi'n siarad amdano fe. Ffrindiau fi I gyd yn yr ysgol yn ffansio bechgyn oedd yn chwarae rygbi. Pam maen nhw gyd yn ffansio boes rygbi? Yna gyd sy'n yn yr ardal ma neu beth, Nath e gymryd spel I fi really dod I nabod yn hunan. A o'n I wedyn ni yn meddwl ar ôl benni coleg, fi'n doomed, sa'i yn mynd I ffindo cariad. Achos ar ddiwedd y dydd, na gyd o'n I moyn oedd cariad. Rwy'n I caru fi. A falle pan o'n i'n fach, pan o'n ti'n watcho fel y Disney films a pethau yma, The Prince and the Princess. Pan o'n i'n dychmygu'n hunan yn ffindo y person perffaith I fi, oedd e wastad yn gysgod. Yn edrych nôl, i'n meddwl, gosh, mae'n neud sens nawr, achos o'n I ddim yn gwybod. Ond wedyn ni, pan nes I gwrdd yng ngwraig I a ffindo mas yn fel, reit, hwn yw'r breuddwyd nawr sydd wedi dod yn wir. Mae'r cysgod nawr wedi troi mewn i'r person perffaith sy'n siwto fi. O'n I wedi bod mewn perthynas gyda Leri ers 9 mlynedd. A benderfynon ni bod ni moyn priodi. Wel, nath Ler yn gofyn I fi priodi. Hi, oedd yn lyflu. Ond pam dath ei drefnu'r priodas, oedd e'n civil partnership ar y pryd, oedd e ddim yn gyfreithlon I cwpl o'r un rhyw I briodi. Pan o'n I yn trefnu'r briodas, o'n I ddim yn teimlo bod ni'n gallu trefnu'r briodas o'n I wirioneddol eisiau. A'r dathliad o'n I wirioneddol eisiau. Achos o'n I ddim eisiau I genedlaeth hun ni, y teulu, I deimlo yn awkward amdano fe. So benderfynon ni mynd â camper van, 6 o'n I Gretna Green a briod o'n I Gretna Green. A gathon ni'r penwythnos mwyaf ffantastig yn y byd I gyd. A dde'n gret. A wedyn ni gathon ni parti wedyn ni. A nathon ni gwahodd 200 o bobl yn meddwl dim ond rhyw 50 o bobl yn dod. Ond dath pawb. Oedd e'n absolutely amazing. A oedd hwnna I fi yn crisialu bod pawb yn parchu ni ac yn derbyn ni fel par priod, yn enwedig pan nath dad sefyll lan a wneud areth. Nath e godi lan a wneud yr areth mwyaf ffantastig yn y byd I gyd. Oedd pawb yn llefen. Oedd e jyst yn... A hwnna eto I fi yn meddwl, maen nhw'n okay. Maen nhw'n okay dy popeth. A ni'n siarad dim ond 10 mlynedd nôl oedd hwnna. Ond nes I tynnu lluniau priodas par hoyw 2 dyn 2 flynedd nôl. Oedd hwnna sy'n emosiynol ar ôl yr eithau, achos, a fi ddim yn berson emosiynol, fi ddim yn fi wedi bod yn tynnu lluniau priodas ers 15 mlynedd, ond oedd y briodas na yn briodas traddodiadol fel unrhyw bar heterosexual, ond oedd e'n hollol naturiol. A oedd yr eithau, oedd yr rhieni 2 ochr, oedd e just yn absolutely amazing I gallu witness o a'i dynnu llunio. Ar ôl yr eithau wedyn ni, es I rownd y gornel a nes I lefen, achos o'n I ddim licen I bod fi wedi gallu cael na. Ond dyna fel oedd y cyfnod ar y pryd. A oedd hwnna dim ond 10 mlynedd yn ôl. So mae'n ffantastig bod ni wedi symud mlaen gymaint. Sorry, fi'n teimlo bach yn emosiynol hwnna. Mae'n really amazing. A fel, mae fi'n deall yn llwyr gweld hwnna a profi fel y newid yna sydd yn digwydd, cymparhau ddigwydd. Mae massive gwahaniaeth yn y genhedlaeth thing a bod be oedd ar gael I ni weld presenoldeb pobl hoyw, rhaglenni teledu, ond hefyd cyfryngau cymdeithasol yn dechrau dod I mewn, so jyst yn gallu clywed lleisiau amryw o bobl efo rhywiol-debau gwahanol. So yn annog fi I gwybod bod fi'n okay. Dyw e ddim mor hawdd â hynna chwaith. Mae tyfu lan yn gwybod bod e'n okay, ond hefyd dal yn cael dy amgylchynu gan cymdeithas sydd yn mwy na ddim byd yn dangos fel perthnasau rhwng dyn a dynes fel y normal. Contradiction masif yn digwydd yno ti, a ti fatha yn cwestiynu pob dim. So dyw e ddim wedi bod yn hawdd, ond fi'n teimlo fel bod cenhedlaeth fi a y cenhedlaeth o dan fi, just o dan, wedi cael
mwy o support gen y gymdeithas drwy platfformau sydd nawr ar gael, sydd yn gret. Rhoi bach o hyder i pawb sy'n teimlo bach fel bod nhw ddim falle'n straight. Mae hwnna'n gret. Mae hwnna'n lyflu. Mae hwnna'n gret i wybod yn dweud, a gobeithio bod yr cenedlaethau i ddod yn teimlo'n saffach hefyd i ddod mas. Yn hollol. Fel o'n i'n dweud, fi ddim yn berson sy'n siarad am fi hun yn aml, ond dyma fi yn neud hwn, achos fi eisiau meddwl, falle petawn ni'n iau ac yn gweld fi'n neud hwn nawr, so ni'n teimlo'n fwy saff, falle. Yw'r gair. Rhoed y cynrychiolaeth yna allan, falle teimlo fel bod ti'n rhan o y gymdeithas yn fwy. Fi ddim wedi cael profiad gwael chwaith, ond yr unig beth falle sy'n rhwystredig yw pan mae pobl yn cymeryd yn ganiatawol bod fi'n straight, bod pawb heblaw am unrhyw un sydd fatha, ddim gwybod, ystrydebol neu efo fflag arno nhw neu rhywbeth, neu efo right haircut neu rhywbeth, bod pawb arall yn straight. Mae fe'n brifo weithio pan mae pobl jyst fatha ddim yn agor eu llygad i'r posibilrwydd falle bod ti ddim yn straight. Fi dal yn cael e heddi. Is your husband in? Can your husband do this? Does your husband do that? What does your husband do? Mae'n dibynnu ar y sefyllfa, dibynnu ar y ymwynedd. Neu jyst mynd â fe weithiau, jyst mynd, beth mae fe'n neud, jyst cadael iddyn nhw feddwl na. Achos ti jyst fel, os rhaid fi esbonio to, neu jyst gweud, no, my wife, yn ngwraig i, a hefyd, fi ddim eisiau gwneud i nhw i deimlo fel, no, fi wedi gwneud rhywbeth really, really wael, achos dim ddim, ond mae fe'n jyst yn annoying bod rhaid i ni dal esbonio, na, yng ngwraig i. Yng ngwraig i, neu ym mhartner i. Weithiau ni dal yn gweud partner, ond na, gwraig i, gwraig i. A mae'n ddifyr weithiau, mae'n dod gen fel rhywun sydd yn hoyw, achos bod nhw ddim yn gwybod chwaith. Fi'n cael teimladau o euogrwydd bod fi ddim yn ymrwymog digon neu ymgyrchu digon dros pobl hoyw. Ers i fi ddod mas, fi jyst yn teimlo fel, fi yw fi, a fi eisiau bod yn naturiol yn fe. Sa eisiau rhoi label. Fi yn teimlo weithiau bod yna elfen o cystadleuaeth falle. How proud are you for being gay? Mae'n fatha rhyw fath o bwysau, i fod yn outspoken, neu i gymeryd rhan. Ac os nad wyt ti, bod beth ti'n neud yma, neu bod hynna'n golygu bod ti ddim yn rhan o'r gymuned. Bod ti yn, ond ti ddim fatha, fel ti'n dweud, bod yn ymgyrchu o hyd, a mae hynna'n okay. Dwi'n joio bod fel balchder yn cael ei ddathlu mwy, ac mae hynna'n rili bwysig. A fi'n teimlo bod, mae'n fwy esmwyth falle erbyn hyn, ond mae'n dal fel massage o i wneud mewn i symud mlaen eto, achos weithiau mae pobl yn dismisio unrhyw un sydd ddim yn yr un ffordd â nhw fel rhywun hoyw neu ar y spectrum LGBTQ+. Beth sy'n cool ar hyn o bryd fi'n meddwl yw bod mwy o cynrychiolaeth o menywod hoyw sydd ddim fel wastad yn chwarae rygbi neu rhywbeth neu fi'n gwybod, ddim yn ystradebol. Mae mwy o normalrwydd yn y gynrychiolaeth yn dechrau digwydd. Dwi yn meddwl gallwn ni gael mwy o bethau sydd yn ymdrin efo cymuned LGBTQ+ yn uniongyrchol, mwyn fod pobl yn gweld pethau maen nhw'n gallu uniaethu efo. O ran y cyfryngau, i fi, mae popeth fel syfe yn gorfod bod yn dangos pa mor anodd yw i fod yn hoyw. Yn aml, pan ti'n gweld fel portread o menywod hoyw mewn ffilm neu mewn rhaglen deledu neu unrhyw le, maen nhw token weithiau jyst yna i fel adloni yn hytrach na efo substance sydd y fe, tu ôl iddo fe. Mae'r newid yna'n digwydd nawr, lle da ni yn cael clywed straeon pobl menywod sydd jyst mewn cariad yn digwydd bod yn hoyw. Dwi ddim fel, hei, da ni'n mynd i ddeud stori yma am y ddwy ddynes hoyw sydd wedi dod allan a fel ti'n clywed am poenau nhw a y struggles a gyd. Mae'n jyst mwy fel, mae hwn yn rhan o stori nhw. Ond mae angen mwy ohonyn nhw,
fi'n meddwl. Bendant, ie. Mae eisiau lot o fwy. Beth oedd addysg rhyw ti fel yn ysgol? Efo penweddig ysdi? Ie. Right. A brodd y fi, cofio? Sorry, ie. Fi'n cofio cael addysg rhyw, ond doedd rhywioldeb a unrhyw fath o berthynas oni bai am rhwng dyn a dynes, doedden nhw ddim yn cael eu trafod, fi ddim yn meddwl. Ond fi ddim yn gwybod os wedi newid erbyn hyn. Yn sicr dyna oedd fatha, dyma yw perthynas a sut i gael teulu. Wel, eitha tebyg o gweud gwir, fi jyst yn cofio fi'n cael gwers, basically, just stick o condom o'r cucumber. A wedyn ni, oedd e'n fwy o wers gwyddonol. So, os ti'n stico'r bit hyn o'r corff mewn i'r bit hyn o'r corff, ti'n creu babis. Oce. So fel yma'n digwydd. Ond so, oedd dim unrhyw fath o addysg am siwt i caru rhywun, siwt i barchu person. Ti'n modd, oedd e gyd mor textbook yn un, oedd e? I'r pwynt le, oedd dim hyd yn oed addysg am y misglwyf hyd yn oed. Ti'n modd, oedd e gyd yn, beth sy'n digwydd? Beth sy'n digwydd i'r corff? Oedd gymaint o gaps. Fi'n gobeithio bod yr ysgolion nawr yn gallu rhoi gwersi addysg iawn i pobl ifanc, achos mae'r mae gormod o pethau i ffindo ar y we. Mae eisiau rhywle saff mwyn cael y drafodaeth. Bod yn agored, a dyma beth yw cariad. Dyma beth yw cariad rhwng dyn a menyw, dyma beth yw cariad rhwng menyw a menyw, beth bynnag sy'n gael, mae loads i gael nawr, yma dwi'n meddwl. Un eithfed, ie. Ie, dde gyd am ofan, rhoi ofan i bobl, yn dweud, paid yn neud na. Mae hwn yn mynd i ddigwydd i ti, ti'n fawr? Ie. Yn lle meddwl, na, mae hwn yn rhywbeth, ti'n mae pawb moyn neud. Mae fe'n naturiol bod ni moyn rhyw gyda'r person ni'n caru. Bod e'n brydferth os rhywbeth, ond ni wedi cael yn magu i feddwl bod e'n rhywbeth, na, so ti fod neud e, ti'n fawr da, watchad i nan os ti'n neud e. Pam na allwn ni newid hwnna nawr a jyst bod yn agored a bod yn onest, achos os ti'n mynd i fod yn onest amdano fe, mae'n nag yw hwnna'n mynd i fod yn haws i'r person na i ddeall ac i gwybod wedyn ni beth yw boundaries nhw a beth yw hunan barch nhw wedyn ni. Na jyst meddwl, sa'n gwybod beth sy'n digwydd, so na jyst neud unrhyw beth. Hunan barch a brofi gormod falle wedyn ni. Pobl eraill, Dysgu am rhyw, dim dysgu am parchu a caru rhywun. Wel, dwi'n gobeithio gweld mwy o gynrychiolaeth sydd yn naturiol fel pobl o menywod hoyw. Jyst bod mwy o pethau'n cael ei greu yn gyfnodol a mwy o blatfformiau yn cynnig meicroffon i bobl siarad am eu hunain a'i rhywioldeb a bod hynna'n mor naturiol a'r ffaith bod gwell fi'n frym. Fi'n cael y teimlad bod ti'n lot fwy bodlon na beth o'n ni de. Fi nawr yn 40 mlwydd oed a fi yr hapusaf fi rioed i bod a yn fwy bodlon ar pwy i fi de. Mae hwnna oherwydd fi'n cael nerth achos bod fi mewn cariad gyda'n ngwraig i a di bod ers 17 mlynedd, ond hefyd, dim just hwnna sy'n rhoi nerth i fi. Mae siarad gyda ti'n rhoi nerth i fi. Mae siarad a gweld fel mae'r genedlaeth nesa'n is na fi de, yn bihafio fewn y gymdeithas. Fi'n meddwl bod hwnna'n rili iach ac yn encouraging iawn. Yn amlwg, fi'n credu bod fi dal ar kraith na'r ofan na o siarad amdano rhywoldeb fi. Sa'i yn cwato o'r ffaith bod fi'n hoyw a cwato o'r ffaith bod fi'n briod y ferch o gwbl, ond y pryd nes i ddod mas, oedd e'n gymaint o tabw ar y pryd, fi dal weithiau yn ofni siarad amdano fe. Na pam fi wedi gwneud hwn mwyn i bobl i wybod, oedd e ddim yn rwydd pryd ni, a mae fe'n rhwyddach heddi. Licen ni'r genedlaeth nesaf i wybod, tymod, i beido a bod yn falle'n chwerw gyda ffordd o'r gweddau pobl yn y gorffennol a ffordd o pobl yn trin pobl yn y gorffennol, ond i jyst i ddysgu o hwnna mwyn gallu camu mlaen i'r dyfodol yn bod ni'n ymfalchio beth sy'n digwydd nawr a bod yn bethau positif, ond mae yna dal mwy a mwy a mwy angen i wneud yn normal. Fi'n teimlo bod ni'n creu fel cyd-destun newydd ar gyfer pobl LGBTQ+
fi'n gallu gweld cynhedlaeth ti, cynhedlaeth fi, a mae'r cynhedlaeth nesaf, maen nhw gobeithio yn gallu byw yn fwy rhydd. Ie. Mae jyst yn gobeithio. Gobeithio. Ie, yn bendant. Ie. Mae'n lyflu i rhannu profiadau gyda rhywun fi rioed wedi cwrdd ar blaen. Mae fe tymu bach fel therapy session. Mae wedi bod yn rili diddorol clywed straeon ti a'r gwahaniaeth rhwng genedlaeth ti a genedlaeth fi de o ddod mas, really.